الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш дӀайолийна дарсаш яра, тӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар вай дуьйцуш хилча, вайна коьрта ду довза цуьнан дайх лаьцна. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьарчу дарсашкахь цуьнан схьавалар, тӀаккха цуьнан дайшна юкъахь, цуьнан ден ден да, цуьнан ден дах, ден дех лаьцна дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. ТӀаккха вай элира дӀадаханчу дарсехь, коьрта ши хӀума дара цуьнан ден ден хьокъехь, цуьнан дахарехь тӀенисделла цуьнан ден ден Ӏабдул-МутӀалибан. ТӀаккха и коьрта ши хӀума гӀарадаьлла долуш долу и шиъ, цхьаъ царах Замзам хи, иза юханехьа хьаахкар, и Замзам хи хьаладалар. Ткъа Замзам хи, иза вайна ма-хаъара, дуьххьара цунна схьадалар ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен хӀусамнана а, шен кӀант ИсмаӀил а эцна, Макка дӀаваханчу хенахь, цу хенахь яьсса меттиг хилла иза, эрна аре хилла иза, я хьаладолуш синтар а доцуш, я Ӏаш нах а боцуш. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ХӀаджар а, ИсмаӀил а цигахь витина, дӀавоьдучу хенахь цуьнан хӀусамнанас тӀехь мохь туьйхира ИбрахӀиме, АллахӀ Дала омар дина воьдий хьо аьлла, воьду аьлча, АллахӀана муьтӀахь хила собар дира цо. Цигахь Ӏийра иза шен кӀантаца. ТӀаккха дех дийцар ду иза. ТӀаккха да а, мала а шайшингара дӀадаьллачул тӀаьхьа кӀант велха волавелча, ненан дог Ӏовжа доладелира, кӀантана сагатдан йолаелира, Сафа-Марва олу шина лам тӀе дӀасайодуш, цхьана лам тӀе хьалайоьдуш, вукху лам тӀе хьалайолуш, иштта ворхӀаза дӀасаедира иза. И дӀасаедар бахьана долуш, тахана, масалан, хьаж дечу хенахь, саӀю дечу хенахь, иштта ворхӀаза Сафа-Марва тӀе дӀасалийра вай. ТӀаккха иштта и дӀасалелаш йолуш хи а дацара, я даа хӀума дацара, мала хӀума а дацара. Делахь АллахӀ Дала шена муьтӀахь хуьлург, эрна арахь валахь а тӀекхочуш, адам тӀекхоччехь вацахь а, тесна вуьтур вац. Ризкъ АллахӀ карахь ду. Ткъа Жибрил, Ӏалайхиссалам, цо да а деана, ког тоьхна хи даьккхира. И хи Замзам хи дара иза. И хи даьккхира, эцу меттехь хьаладаьлла ду и Замзам хи. Цул тӀаьхьа мел хан-зама йолуш, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀима, ИсмаӀила дӀаваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха церан тӀаьхье а, церан бераш а дӀадевллачул тӀаьхьа, уже хан-хене яларца мух даьллехь а, и Замзам юха къайладаьлла, и долу меттиг нахана мичахь ю ца хууш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Замзам хьокъехь дуккха даьхкина хьадисаш ду, царах дукха пайхамар аьлла: «إنها مباركة، إنها طعام طعم». Иза беркате хи ду иза аьлла. Шеко яц, чӀогӀа беркате хи ду иза. И маларца а тӀехь хаьа вайна иза, мел мелчи цунах Ӏаба а ца Ӏебаш, мел мелчи стаганна цхьа а цхьа зе деш иштта ца хуьлу и хи, ахь хӀума йиъча санна вуза а веш. «إنها طعام طعم» боху. Баккъала иза хӀума юучунна хӀума ю иза. Бохургду Нававис боху: «أي أنها تشبع شاربها كما يشبعه الطعام». Иза и хи молуш верг, цо эцу хино, эцу Замзамо вузаво иза, яа хӀумано адам вузош ма-хиллара. Иштта беркате ду и Замзам хи, тӀаккха шен дуккха дозаллаш долуш, шен истори йолуш эр ду-кх вай, иштта ду и Замзам. ТӀаккха и хи къайладаьлла цу заманахь, и хи кхин Маккахь мичахь ду хууш ца хилла, и источник, и хи хьаладолучу меттиг мичахь ю а хууш ца хилла нахана, иштта къайладаьлла дисина хилла и хи. Цхьана дийнахь Ӏабдул-МутӀалиб, хӀара дийцар Байхьакъис Далаилун-Нубувва аьллачу жайни чохь дийцина, Ӏабдул-МутӀалиб йижина волуш, цунна гӀенах гина хиллера, олуш цхьаммо: «احفر طيبة», ТӀайба ахка, ТӀайба иза Замзами цӀарах цхьа цӀе ю иза цунна, ТӀайба боху, то есть приятный, хаза чоме, хаза дика боху маьӀна ду цунна. Ша элира цунна, ТӀайба боху хӀун ду аьлла. Цул тӀаьхьа шена гӀенах виъна волу стаг дӀавахара иза кхин хӀума а ца олуш. Цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахь эцу метте вижина волуш, юха гӀенах гира цунна, ахка барра олуш долу. Ахка барра дика боху ду. И ахка элира цуьнга, цу хӀокхо элира, барра боху хӀун ду аьлла. Юха гӀенах и веаниг дӀавахара. КхоалгӀа дийнахь изза гӀан гира. Маднунах олуш дара ахка иза. Иза цӀе ю цу Замзамин. Кхо и боху хӀун ду олуш, юха кхоалгӀа дийнахьа гӀенах кхунна гина волу стаг дӀавахара. Самаволуш иштта кхузза а гина цунна подряд гӀен. Цул тӀаьхьа доьалгӀачу дийнахь и дӀавижчи, цуьнга элира Замзам хи ахка аьлла. ТӀаккха Замзам бохуш дерг цхьаболчара баха, цуьнан цӀе Замзам аьлла хӀунда аьлла баха, سميت بذلك لكثرة مائها. Цуьнан хи дукха долан дела. И хи дукха хьагуллуш долу, хи дукха долун дела аьлла баха. ТӀаккха ша элира баха, وما زمزم, Замзам боху хӀун хи ду аьлла. ТӀаккха эццехь цуьнга элира: لا تنزف أبدا، ولا تذم، تسقي الحجيج الأعظم، وهي بين الفرث والدم، عند نقرة الغراب الأعصم، عند قرية النمل. То есть, уже доьалгӀа дийнахь гӀенах хьадийцина цунна, мича меттехь ду Ӏабдул-МутӀалибан. ТӀаккха иза цкъа а соцур доцу хи ду иза. Цкъа а вон ду бохуш наха яппарш ер йоцу хи ду иза. Дуккха а дона хьаьж ца лелаш болчу нахана малор долу хи ду иза. Иза и хи, тӀаккха цӀийнай боьхаллий юкъахь ду иза. И боху хӀун ду, цхьа ор хилла, наха шаьш йийна йолу хӀума, эццахь Маккахь болчу наха хӀума йийчи, йийна йолу хӀума чукхуссуш меттиг хилла цигахь. Иштта и меттиг ю аьлла, хьахийна цунна гӀенах. Иштта, къиг, кӀай ши ког болуш йолу къиг схьайогӀур ю, я кӀай ши ког аьлчи, кӀай я тӀемаш долуш йолу. Шен тӀемаш тӀехь кӀай цхьацца паьтташ йолуш йолу хӀара къиг хир ю, цу къиго зӀок еттачу меттехь хир ду хьуна иза. Эс къиго зӀок еттачу меттехь хӀара зингатий хир ду. Цу зингатий хӀора даьккхина церан Ӏа хӀусамаш хир ю. Эцу меттехь ду иза. И меттиг билгалъяьллачул тӀаьхьа, и меттиг ларъеш хьийна, шолгӀа уже или пхоьалгӀа де нисло-кх иза. ПхоьалгӀа дийнахь Ӏабдул-МутӀалиб. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалибна гира и меттиг. Эцу метте дӀа а вахана, шен кӀант Хьарис аьлла. И цхьаъ бен кӀант ца хилла цу хенахь Ӏабдул-МутӀалиб, и цхьа кӀант хилла цунна Хьарис бохуш. Кхин цхьа, цу хенахь кхин цхьа а кӀант хилла вац цунна. И меттигана ша тӀенисвеллачул тӀаьхьа, иштта и къиг гина цунна, и къиго зӀок еттачу меттехь и зингатий бен гина цунна, и ша долу хьал гина, эцу меттехь ахка волавелчи, уже тӀуьналла тӀекхечира Ӏабдул-МутӀалиб. Цул тӀаьхьа хи хьаладала доладелира. «Аллаху акбар», — элира. ТӀаккха доккха хетира царна и хӀума. Къурайшина хиира, тӀаккха Къурайши тайпана хиира, Ӏабдул-МутӀалиб ша лоьхуш долчу хӀуманна тӀекхиъний. Цара элира: «ХӀай Ӏабдул-МутӀалиб, إنها لبئر أبينا إسماعيل. Тхан ден ИсмаӀил, цуьнан гӀу ма ю иза. وإن لنا فيها حقا فأشركنا معك فيها. Тхойна хьуна санна хьакъ ма ду цунах, тхо а хьайца декъе лацахь», — аьлла. Ӏабдул-МутӀалибо элира, ша и дийр дац. ХӀунда аьлча ша АллахӀ Дала шу а ца къастош, ша къастийна хӀокху хӀуманца, шена гайтина ду и гӀенах. Шуна юккъара суна делла ду иза АллахӀ Дала. Цара элира цуьнга: «Нийсо яхьара ахь. Оха хьо иштта-вуьшта вуьтур вац хьуна. Делахь вай дов, вай къовсам хьалаайбийр бу вай, вай къовсам цхьаьна тӀебахьа беза вай», — аьлчи, Ӏабдул-МутӀалибо элира: «Вайна юкъа кхел йийр долуш харж шайна лууш верг», — аьлла. Ша и гӀуллакх хьалаайдийр ду вай. Цара элира: «Бану СаӀд олуш тайпана юкъахь цхьа кахӀина, хӀума хууш зуда ю, цунна тӀе доьлху вай», — аьлла. «Дика ду, — элира Ӏабдул-МутӀалибо, — цунна тӀе доьлху вай», — аьлла. ТӀаккха вайн ма-хаъара, цу хенахь уьш цӀуйшна Ӏибадат деш, тӀаккха прорицательш эр ду-кх вай, хӀума хаа бохуш болчу наха теша, и шайн ширкаш чохь хилла уьш, цунна тӀе гӀур ду вай аьлла. ТӀаккха хӀорш новкъа бевлла боьлхуш болуш, Шам-махка боьлхуш болуш, Шам-махкана эца дозанехь Ӏаш хилла и и хӀума хууш ю бохуш йолу зуда. Эцу некъа уьш боьлхуш болчу хенахь Ӏабдул-МутӀалиб царна 20 стаг хилла Ӏабду-Манаф тайпанах. Иштта къурайши тайпанах а, тайп-тайпана долу тайпанашкара схьа 20 стаг хилла. Ша мош мехка, эцу Шаме боьду некъа тӀе хӀорш бевлла а болуш, хӀорш боьлхучу хенахь Ӏабдул-МутӀалибера а, кхунца болу цхьаьна болчаьрца а хи дӀадаьлла. Хи дӀадаьлла, чӀогӀа хьагбелла уьш. ТӀаккха шаьш хьагбелчи, шайца болу накъосташка хи дехна кхара, хи лохьа шайна. Шайца болуш болу кхечу тайпанашка, Ӏарбой. Хи дехчи, цара элира: «إنا بمفازة ونحن نخشى على أنفسنا مثل ما أصابكم». Тхо эрна арахь ду, тхо кхоьру тхайн догӀмашна. Шуна кхаьчча тхойна тӀе кхача, шу санна хьогалла, иштта диссарна кхоьру оха шуна хи делча. И хи ца делира цара. Ӏабдул-МутӀалиба тӀаккха шена а, шен дегӀах а, шен цхьаьна болчу накъостий, царна а, царах кхеравелира иза, сагатта волавелира иза. Цо элира цаьрга: «ХӀун аьлла хета шуна?» аьлла. Цара элира: «Оха ахь аьлларг дийр ду, хьан хьежаман тӀаьхьадевр ду тхо. Хьайна луучу агӀор омра де ахь тхоьга». Ткъа Ӏабдул-МутӀалибо элира: «ТӀаккха вай хӀора шена каш даьккхина, эцу каш чу вуьжа веза-кх. Вайх цхьаъ велчи, валанза волчу тӀе латта а аьхкина дӀавуллур ву. Иштта цхьаъ виссалц. Ша верриг эрна арахь дакъа дуьссучул а, гӀоле ду вайна, цхьаъ хӀаллакьхилар, вегге хӀаллакьхуьлучул, вай шайн дакъа лардан лиъна-кх царна, каш чу боьхкина». ДӀакхелхина-кхелхинчу, хьалха дӀакхелхинчу, иза шен каш даьккхина, иза чу висчи, и дӀаохкур волуш, тӀаьхьабисинчарна тӀе латта тосур долуш. Иштта баккъалла а каш даьккхина цу чу бийшина Ӏаш хилла-кх уьш. СубхьаналлахӀ, вай тохара ма-дийццара, цхьа хӀума юьхьар лаьцчи, эцу хӀуманна тӀехь чекхбовлуш хилла-кх уьш. Ӏарбой, эцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа шаьш хьалаьцна хӀуманна тӀехь иштта чекхбовлуш хилла-кх уьш. Бала а кийча, каш чу бийшина Ӏаш болуш. Шайна бакъ хеташ долчу хӀуманна тӀехь шеко йоцуш тасалуш бу-кх уьш. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалибо ойла йина цо, иштта лечул, хӀара вай иштта даларна, хӀара-м гӀорасиза хилар ду. Мелхо арадевлла, лохар ду вай аьлла. Лохар ду вай, вай ницкъ кхочуш дерг. АллахӀ Дала вайна рицкъ дала мега-кх. Цхьадолчу мо метте вай тӀекхаьчча вайна хи дала мега-кх аьлла. И дийр ду вай, Ӏийр дац вай хӀокху кешнаш чохь аьлла, хӀора а ша даьккхина долчу орар ор чуьра хьалагӀеттина, уьш дӀабаха новкъа бовла кечлуш болуш Ӏабдул-МутӀалиб шен эмкална тӀе а вахана. И эмкал меттахъяьлла эмкало шен ког хьала айбичи, и цуьнан кога бухара хьаладетташ хи доладелира-кх. Хи бухаделира. Ткъа Ӏабдул-МутӀалиб такбир далийра, цуьнца цхьаьна болчара такбир далийра. Цара массара хи мелира, хьогалла хӀинца леш ма бара уьш, АллахӀа кӀелхьарбаьхна-кх уьш. Шаьш хи мел девлчи, Ӏабдул-МутӀалибо Къурайшах кхидолу тайпанаш хьан тӀекхайкхира цара. Цо элира цаьрга: «Хьадуьйла, хи хьаэца», аьлла. АллахӀа делла тхайна хи. СубхьаналлахӀ, иза Ӏабдул-МутӀалиб цуьнан лерам хилар, цуьнан и комаьршалла, и чӀогӀа ду-кх хӀинца. ХӀинца шена хи ца делла волуш волу саг шена хи карадеъчи, хӀинца уьш бала кийча болушехь кхарна хи ма ца деллий вукхара. ХӀетте шаьш хи мел девлла шаьш дезначул тӀаьхьа вукхара хьакхойкхуш ду хи мала шайна аьлла. Иштта стаг хилла Ӏабдул-МутӀалиб пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деда. Иштта цӀеначу нахах, хаза гӀиллакх долуш болу, лераме болчу нахана юкъахь гӀарабевллачу нахах схьаваьлла ву-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа цара царна хи а мелла шаьш, тӀаккха шайна хьалаюзуш йолу хӀума китте, кега, цу чу хи а доьттина бевллачул тӀаьхьа, царна Ӏабдул-МутӀалибан дозалла девзира царна. Цара элира: «قد والله قضي لك علينا يا عبد المطلب». ВаллахӀи, Ӏабдул-МутӀалиб, хьуна АллахӀ Дала деллера кхел хьуна йина, тхойна йина, тхойна а ца еш хьуна йина и кхел. «والله لا نخاصمك في زمزم أبدا». Замзам хи хьокъехь кхин хьоьца цкъа а къовсаме девр ма дац тхо. «إن الذي سقاك هذا الماء بهذه الفلاة لهو الذي سقاك زمزم». Баккъалла а, хӀокху эрначу арехь хӀара хи делла волу Дела ву-кх хьуна и Замзам делларг аьлла. فارجع إلى سقايتك راشدا. Хьайн хи долчу верза хьо. ТӀаккха راشدا, то есть нисвелла волуш. Уьш шаберш юха бахара уьш. Я и хӀума хууш ю бохуш зудчунна тӀе а ца кхечира уьш. Цу тӀе а ца боьлхуш. Цул тӀаьхьа Замзам бохуш долу хи, эцу хина дола деш верг, цига схьабогӀуш болчу нахана хи латтош верг Ӏабдул-МутӀалиб вара. И доккха даржа Ӏабдул-МутӀалибан кхечира. Ткъа Ӏабдул-МутӀалиба чӀагӀо йина хиллера, АллахӀ Дала шена 10 кӀант лохьа, и 10 кӀант шен гӀемет а хӀоттахь, ша царах цхьаъ а КаӀбат гергахьа АллахӀна герга воьдуш вуьйр ма ву иза. Аса иштта Ӏовдал Ӏадаташ а хилла церан, дуккха а хилла уьш кӀезга доцуш а. ТӀаккха 10 кӀант шена лахьа чӀагӀо йина цо, цхьаъ вуьйр ву ша аьлла. Иштта цхьацца дийцарш ду дуьйцуш, Ӏабдул-МутӀалиб и Замзам хи хьааьхкинчул тӀаьхьа, цунна цигахьа, дашо хӀун йора, герз карайрай, тӀаккха цунна, кхин цхьа цуннаш кхерайрай цигахь бохуш, иштта цхьа бух болуш хӀума дац. Иштта бух болуш дац, иштта слабый хӀуманаш ду дуьйцуш долу. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб ву хӀинца 10 кӀант шена АллахӀа лохьа, ша царах цхьаъ вуьйр ву аьлла, чӀагӀо яр бахьана хӀун ду, хӀунда аьлча Къурайш тайпано и хи кхунца къевсинчу хенахь, кхунна тӀехӀотта цхьа а ца хилла, цхьа кӀант мий хьарис ца хилла кхунна. И кхидӀа берш кхунна тайпана нах хилла, делахь кхунна кӀентий бац уьш. Эццехь цундела чӀагӀо йина хилла цо. Шен гондахь, ша ларван везачохь ларвеш шена тӀехӀуттур болуш, гӀемет хӀоьттина АллахӀа шена 10 кӀант лохь, хӀинца и иттанах цхьаъ вуьйр ву ша. И коьртаниг, Ӏабдул-МутӀалиба дахарехь хилла долуш долу коьртачу хӀуманах дара хӀара цхьаъ. И Замзам хи Ӏабдул-МутӀалибан гӀенах гайтина, цо хьааьхкина иза. ТӀаккха и цхьа дозалла дара цунна дахарехь нисделла хилларг. ШолгӀа долу хӀума цунна дахарехь хилла долу коьрта хӀума, иза фийл, пийл дийцар хезна-кх вайна. Иза чӀогӀа доккха, боккха хилам бу иза. ТӀаккха тарихул Ӏараб, церан тарихехь хилла долу. ТӀаккха вуьшта АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна хӀума а ду иза. Йеменехь цхьа паччахь хилла Абрахьа бохуш. Ша схьавалар Эфиопера долуш. Ткъа цигахь христианство яржош, тӀаккха ша христианин волуш эцу динехь хилла иза. Иштта эцу динехь волуш, тӀаккха шен дин цигахь Йеменехь даржош волуш, цо цхьа йоккха килс йина СанӀа олучу меттехь. И санна йоккха килс цунна заманахь дона цхьаннахь хилла а йоцуш, оццул йоккха килс йина цо, Къуллайс аьлла цӀе а тиллина цунна. Цул тӀаьхьа Эфиопехь волчу паччахьан кехат дахьийтина цо, ша иштта-иштта хьенех дина паччахь, йоккха килс йина ша, иштта килс хьол хьалха цхьанна паччахье хилла а яц аьлла. Ша и йина вер ма вац хьуна, Ӏарбойн хьаьж дар ша цу тӀе дерзош бен. То есть КаӀбате нах дӀалелаш, цара деш долу хьаьж. И хӀума мелла а хьагӀ хилла цунна цо аьлла. Цундела и шен йоккха килс йина адам цу тӀе дерзо гӀерташ хилла иза. ТӀаккха и къамел и цо дахьийтина долуш долу кехат, и гӀарадаьлла Ӏарбошна юкъахь. Абрахьато яздина долуш долу кехат. Ткъа Кинана тайпанах волуш волу цхьана стагана и хабар хезчи, чӀогӀа новкъа деана цунна иза. ХӀунда аьлча и КаӀбат дезарца хьалакхиъна болуш бу, и даздарца. и санна цу КаӀбатца цхьаьна догӀуш, цхьа а дуьхьал я килс, я цхьа хӀума лоруш ца хилла цара. Я цунна метта хӀуттур долуш, хӀума хеташ ца хилла царна. Иштта и чӀогӀа новкъа деана волуш волу цхьа Ӏарбочух волчу цхьамма, эцу каница, эцу килс буьйсанна ван а веана иза. Эцу килс чу а вахана, эцу килс тӀебоьрзуш болу, уьш дӀабоьрзуш болу шайн ламазан хӀуьттучу хенахь уьш дӀабоьрзуш болу меттиг. Иза боьхаллица, нажасаташца бехйина цо иза. Цу чу цхьацца боьхаллаш кхиссина цо. Цхьацца декъеш, масала, къийяла хӀуманаш чу кхиссина цо цига, эцу килс чу. Иза а дина дӀавахана иза. И хабар Абрахатана дӀакхаьччул тӀаьхьа, и гинчул тӀаьхьа, чӀогӀа инзаре оьгӀазвахана иза. Цо дуй биъна, КаӀбате дӀа а вахана, и дохор ма ду ша и КаӀбате. Инзаре дукха эскар вовшах а тоьхна цо. 9 я 13 пил, слон, цуьнца аравелира иза, инзаре цхьаьна эскар долуш. Шена уггар доккха долуш долу пил хаьржира цо, Махьмуд аьлла цӀе йолуш. Ӏарбойн хезира иза иштта цо эскарца араваьлла. Стигалара ткъес санна дара царна и хабар, и хезачу хенахь. ТӀаккха дуьхьало ян гӀиртира цхьаберш, цунна и дуьхьало яр чӀогӀа доккхачу хӀуманах хеташ, чӀогӀа деза хӀума а хеташ, КаӀбат дохо араваьллачу стагана дуьхьал летар бу шаьш аьлла. Цунна дуьхьал велира Йеменехь, нахана юкъахь гӀараваьлла волуш волу, церан паччахь волуш волу Зу Нафар олуш волу стаг. И Зу Нафар цунна дуьхьало ян аравелира иза, шен къам хьа а гулдина, шена тӀе вогӀу-вогӀург схьа а гулвина, Абрахатана дуьхьал тӀом бан аравелира иза. Абрахата цунна дуьхьал тӀом бира, цуьнца цхьаьна берш эша а бира цо, и Зу Нафар каравеара цунна. Йийсар вина тӀевалийра иза. И Зу Нафаро элира эцу Абрахьа, эцу паччахьанга, и КаӀбат дохо лууш хилла волу, цуьнга элира цо: «ХӀай паччахь, لا تقتلني، فإنه عسى أن يكون بقائي معك خيرا لك من قتلي». Ма вехьара ахь ша. Баккъал ша ахь вен ца вуьйш бух витар, иза хьуна дикох ду хьуна, иза хьуна дика хила там бу хьуна, со ахь вуьйчул аьлла. Ткъа вен а ца вуьйш витира цо иза, шена гергахь дӀа а вихкина. Цул тӀаьхьа Абрахьа шен новкъа ша арабаьккхина болу некъа тӀе кхидӀа а дӀавоьдуш вара иза. Цул тӀаьхьа ХасӀам олуш йолчу церан метте кхаьччу хенахь, цунна дуьхьал велира Нуфайл бин Хьабиб бохуш волу стаг. Шахран а, Нахис аьлла долу шина тайпа цхьана. Иштта кхин а царна тӀаьхьабаьзна болчу нахаца цу Абрахьатана дуьхьал велира тӀом бан. Абрахьато тӀом бира царна дуьхьал, уьш иза эшийра. Зу Нафар санна, хӀара Нуфайл йийсар вина схьалецира цара. ХӀокхо изза элира, вокхо аьлларг: «ХӀай паччахь, ша вен ма вехьара ахь, ша хьуна цу цига тӀевоьдуш волу некъ гойтуш, цу Ӏарбойн латта, тӀаккха церан некъаш девзаш верг ша ву, ша некъ гойтуш оьшур ву хьуна». ХӀорш сан ши куьг ду хьуна. То есть хӀорш сан ши тайпа. Сан ши куьг санна долуш долу. Шахран а, Нахис бохуш долу ши тайпа а ду хьуна. Хьоьга ладугӀур долуш, хьуна муьтӀахь хир долуш. Иштта цо и аьлча, иза Ӏад витира цо, шеца схьа а лаьцна, оьшур вара аьлла. КхидӀа шен некъ хьош дӀавоьдуш Абрахьа, ТӀаифе кхечира иза. ТӀаифе кхаьччи, МасӀуд бин МуӀаттиб бохуш, ас-Сакъафи, Сакъиф тайпанах волуш волу МасӀуд бин МуӀаттиб бохуш цхьа стаг дуьхьал ваьлла, цо элира: «ХӀай паччахь, إنا نحن عبيدك سامعون لك مطيعون». ХӀай паччахь, тхо хьан лай ду хьуна, хьоьга ладугӀуш, хьуна муьтӀахь ду хьуна тхо. Хьоьца цхьа а ду хьуна дов лелош а хӀума дац хьуна тхайн. Ахь арадаьккхина долуш долу некъ, ахь йохо гӀерташ йолу хӀусам, то есть КаӀбат, и тхан хӀусам яц. ХӀунда аьлча ТӀаифехь церан шайн дела хуьлу цара вазвеш. Шайн КаӀбат санна, и шайн агӀор йина цхьацца хӀусам хилла церан, цигахь цара чӀогӀа еза-еза шайн КаӀбат санна лоруш иза. Хьо КаӀбате воьдуш ву, тхан КаӀбат дац иза, тхан хӀусам яц иза. Хьуна лаахь оха хьоьца, хьо некъа эцунна тӀе нисвийр верг а воуьйтур ву хьуна. ТӀаккха уьш Ӏадбитира Абрахьата, царна цхьа хӀума а ца дира цо. Цаьрца Абу РигӀал олуш цхьа стаг вахийтира-кх. Абу РигӀал иза вара Макка тӀевоьдуш некъ гойтуш лелаш верг. Мотт тухуш верг вуй, и вара. И Абу РигӀал иштта висина ву Ӏарбошна юккъехь, иштта и мотт тухуш вара, и декъа стаг, цхьа хӀума тӀехтухучу хенахь, цхьа стаг сийсазвечу хенахь, цул тӀаьхьа хӀара хилам, хӀара дийцар шадерг дӀадаьллачул тӀаьхьа, и Абу РигӀала шайн байташкахь стаг цхьа сийсазвеш, тӀаккха вахьтахь волчу хенахь, цунна цӀарца иштта ву олуш хилла цара. Абу РигӀал аьлла. И Абу РигӀал мотт тухуш хилла иза, Макка тӀевоьдуш некъ гойтуш. Уьш кхочуш Макка дӀакхечира уьш. Абу РигӀал, хӀара мотт тухуш волу стаг, хьалха ваьлла некъ гойтуш. ТӀаккха хӀокху ваха веза хьуна, дога ваха веза хьуна олуш. ТӀаккха цигахь ша мел долу мотт тухуш, наха лелош мел долу хӀума а долуш, лелош. Эцу мел кӀел дӀавигна-кх цо, Макка йолчу чу ца вигна цо иза, арахь а, цу Маккан герга дӀавигна-кх цо иза. Ша КаӀбатан чу ца кхаьчна иза. ТӀаккха и Абу РигӀал иза веачул тӀаьхьа Ӏарбоша вай ма аллара, цунна каш тӀех болуш, цунна неӀалташ кхойкхош. Иштта висна иза церан тарихехь. Мотт тухуш волу Абу РигӀал. ТӀаккха иштта Абу РигӀалаш вай заманахь иштта вуьсур болуш бу-кх уьш. ТӀаккха даим бисна уьш, мотт тухуш болу нах, нахала бовлу уьш. Хан-зама дӀаяьлларх, къайла уьш баханахь а, цкъа гучубовлу уьш. Наха неӀалташ кхайкхадо царна. Иштта Абу РигӀал церах вара-кх. ТӀаккха Абрахьа цо амар дира Асвад бин Максуд бохуш волу цхьана стаге Макка чу гӀо аьлла. Иза Макка чу вахана, цо цигахь долуш долу къурайшийн даьхни шадерг эцна схьавеара иза юханехьа. Цу даьхни юкъахь дара Ӏабдул-МутӀалиб, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ден де, тӀаккха 200 эмкал хьаийцира цара. ХӀинца зарий хӀума ду и 200 эмкал, дукха даьхни ду иза. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб цу хенахь къурайшийн хьалха ваьлла, церан эла а ву иза. Къурайш а, Кинана а, ХӀузайл уьш тӀамна кечам бан гӀиртира уьш. Делахь а, Ӏабдул-МутӀалибо совцийра уьш. ТӀаккха хӀунда аьлча царна эскаран дуьхьал баккха ницкъ бацара церан, я тӀом бан оццул дукха адам дацара церан вукхунна санна. Цул тӀаьхьа Абрахьата ХьунатӀатал Хьимяри бохуш волу цхьа стаг ваийтира Макка. Цо элира цуьнга: «Эцу махкахь болчу нехан коьртаниг, церан эла, царна юкъахь чӀогӀа лераме верг мила ву?» Цул тӀаьхьа ахь ала эцу хьалха ваьллачу стаге а, церан лераме волчуьнга а: «Баккъалла а паччахьо боху хьоьга: со хьоьца, шуьца тӀом бан веана вац, со хӀара хӀусам йохо веана ву». Нагахь санна шу дуьхьал ца довлуш, Ӏад Ӏахь, тӀом ца беш, шен шу цӀий Ӏено цхьа а хьашт дац шен. Шу цӀий Ӏено лууш вац ша, я шуьца тӀом бан веана а вац ша. Нагахь санна шеца тӀом бан лууш вацахь, ша волчу хьан тӀе вола аьлла. И хабар ХьунатӀа цуьнга дӀа а тохийтина, дӀавахара иза. Ткъа Ӏабдул-МутӀалиб цуьнга дӀакхечира и хабар, хӀунда аьлча иза ву церан эла. Ткъа Ӏабдул-МутӀалиба элира цу ХьунатӀате: «والله لا نريد حربه». Тхо-м дац цуьнца тӀом бан лууш а, «وما لنا بذلك من طاقة», я цуьнца тӀом бан а ницкъ ма бац тхан. «هذا بيت الله الحرام», ХӀара АллахӀ Делан хӀусам ю хӀара. بيت خليله إبراهيم عليه السلام. Цуьнан халил, АллахӀ Делан халил ИбрахӀиман хӀусам ю хӀара. Цо хьалийна ю иза. فإن يمنعه منه فهو بيته وحرمه. Нагахь санна АллахӀ Дала и АбрахӀа юхатохахь хӀокху хӀусамах, шен хӀусамах, шен хьарамах юхатухур ву иза АллахӀ Дала. Амма нагахь санна иза АллахӀа юха ца тохахь иза, и юхатоха цхьа а ницкъ ма бац аьлла. ХьунатӀу элира Ӏабдул-МутӀалибе шеца схьавола аьлла. Цуьнца дӀавахара Ӏабдул-МутӀалиб цхьадолу цуьнан берашца, цуьнан кӀенташца. Цуьнан АбрахӀат эскар долуш тӀе а кхаьчча, и тӀекхаьччул тӀаьхьа Ӏабдул-МутӀалибо элира: «Зу Нафар вуй кхузахь?» Зу Нафар, иза догӀу Йеменехьа, хӀокху хьалаьцна хилларг ву, ша ма вехьара аьлла, дуьххьара аьлларг вара, и ша ма вехьара, ша шегара пайда бер бу аьлла. Ткъа Ӏабдул-МутӀалибе доттагӀа хилла вара. ТӀаккха и чувоьллинчу метте и хьалаьцна дӀавихкина хилла и Зу Нафар волуш. ТӀе а вахана Ӏабдул-МутӀалибо элира: «ХӀай Зу Нафар, цхьа а дуьйна вайга деана долчу хӀуманна дагӀо долуш хӀума дуй?» аьлла. Цо элира: «Шена дагӀо долуш вац, кхуза вихкина Ӏаш ву ша, шен тахана кхана воь ша я ца воь бохуш Ӏаш ву ша хьоьжуш. Шен цхьа а дуьйна дагӀа дац, делахь а Унайс ву хьуна, эцу АбрахӀати эскар юккъахь. Иза пийла лелош цунна тӀехиъна, бере ву хьуна иза, сан доттагӀа ву хьуна иза. И волчу гӀур ву хьуна, и волчу гӀо, цунна тӀе гӀо. Хьо цунна тӀе кхачале ша цуьнга хьоьга Ӏуналла де, хьо эцу паччахьна тӀе кхачаве, цуьнга хьо чу витта пурба деха аьлла, ша хьожур ву хьуна, ша и цуьнга дӀакхетор ду хьуна и хабар». ТӀаккха иштта Унайс волчу Ӏабдул-МутӀалиб дӀаваханчул тӀаьхьа, иштта хӀара Зу Нафар юкъара хӀоьттина. Цу Унайс тӀекхаьчча, Унайсо пурба а даьккхина, АбрахӀате Ӏабдул-МутӀалиб чу вита аьлла. Ткъа Ӏабдул-МутӀалиб чу витира АбрахӀа волчера, КаӀбат дохийна волчу хӀуда, АбрахӀа волче чу ван пурба делира цунна. И чу ваьллачул тӀаьхьа АбрахӀа Ӏабдул-МутӀалиб ган ма гиннехь, вай ма-аллара хьалха, чӀогӀа хазай, чӀогӀа товш, чӀогӀа шега хьаьжча адам цхьа лерам бер болуш, тӀаккха иштта хилла ву Ӏабдул-МутӀалиб. И гичи АбрахӀо чӀогӀа лерам бина цунна. Ша лакхахь хиъна а волуш, и лахахь хиъна Ӏа там ца хетта, оццула волуш волу АбрахӀа КаӀбат дохийна волуш волу. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб дац хьуна цунна дан цхьа а хӀума а, хӀетте а и хьагичи, цунна даг чохь цхьа лерам кхоллабелла цунна Ӏабдул-МутӀалибе. Ша хиъна волуш, шен Ӏарш тӀера вахьа воьссина, цуьнца цхьаьна куза тӀе вахийра иза. Шена улле Ӏабдул-МутӀалиб вахьа а хиъна. Цул тӀаьхьа гуш деш волчу переводчике элира цо: «ДӀаала цуьнга, хӀун хьашт долуш веана хьо?» Цуьнга и хабар дӀатоьхчи, Ӏабдул-МутӀалибе и гочдича, цо элира Ӏабдул-МутӀалибо: «Шен 200 эмкал дӀаяьхьна, и 200 эмкал юха езара шена». ТӀаккха АбрахӀато аьлла-кх: «Ахь ала цуьнга», — аьлла туржумане, гуш деш волчуьнга. «Хьо дуьххьара гинчу хенахь чӀогӀа тамаш бира ша хьох. Амма ахь хӀинца и дош аьлчи, чӀогӀа цхьа хьоьгахь долу ма санна, хьоьга йолу агӀо, лерам иштта дӀабелира шен аьлча санна, эца агӀор», — аьлла-кх цо. «Хьо соьга 200 эмкал юьйцуш ву, ас хьаэцна йолу хьан. ТӀаккха хьайн хӀусам, то есть КаӀбат, хьан дин, шун дай дин долуш долу. И дохо виъна волуш волу со, цу хьокъехь цхьа а къамел деш вац хьуна». Ӏабдул-МутӀалибо аьлла-кх цуьнга: «إني أنا رب الإبل». Со сайн эмкал да ву. «وإن للبيت ربا سيمنعه». Амма цу хӀусами, цу КаӀбати дера ву, и лардийр долуш. АбрахӀато элира: «Шех юхакхетар долуш дац цхьа а хӀума». ТӀаккха дӀаэца хьайн даьхни, дӀаэца аьлла, и 100 эм, и 200 эмкал даьхни дӀавахийтина. Цул тӀаьхьа Ӏабдул-МутӀалиба уьш урс хьокхуш яйа а яйина. Цигахь болчу нахана, тӀаккха хьарамехь болчу нахана дӀаса а еккъина, доӀанаш деш хилла цо АллахӀ Деле, тӀаккха КаӀбат неӀ схьа а лаьцна, и неӀарчуьнга схьа а лаьцна доӀа деш хилла цо. АллахӀ Деле иза лардар доьхуш, и КаӀбат лардар доьхуш. Цул тӀаьхьа Ӏабдул-МутӀалибо элира цигахь болчу нахе, иштта мелла а лаьмнашка хьалаволаш, дӀасабекъалолаш, Маккахь ма Ӏелаш аьлла. Иза Абрашин эскарца чу виъчи, цунах цхьа зе нахана ца далийтархьама. Шен къоман Ӏуналла деш аьлла цо иза. Ткъа Абрахьа шен пийла кечдина, эскар кечделла, уьш КаӀбат агӀо чу баха буьйлабелчи, КаӀбат дӀадоьдуш, КаӀбат агӀо дерзийча, и пийла меттах долуш санна. Слон меттах дӀадолуш санна, мелхо а гора ваха хууш хилла иза. Амма кхечу агӀо дерзийча, малхбалехь я бузехь, я Йемен агӀо юханехь юха дерзийчи, чӀогӀа сихонца дӀадоьдуш хилла иза. Сиха боларца. Макка агӀо, КаӀбат агӀо дерзийча, ког дӀабоккхуш санна хилла цо. Иштта эцу хьолехь уьш болуша, тӀетухуш, етташ, и дӀадахийта гӀерташ, и дӀа ца доьдуш, АллахӀ Дала олхазарш тӀехецна-кх царна. АллахӀ эскар, уьггар цхьа гӀийла долу эскаршца АллахӀ Дала ас со бохуш берш хӀаллакбо-кх. АллахӀ Дала тӀехийцира царна олхазарш тобанашкахь, тӀаьхьа-хьалхе хьан тӀеоьхуша, цаьргахьа цу олхазаршка тӀулгаш дара церан. ТӀаккха деттина поппарх дина тӀулгаш дара церан. Цу олхазарш цхьаъ багахьий, цхьацца церан куьйгахьий, церан мӀараш юккъахь. Кхо тӀулг болуш хьадогӀура уьш. Уьш, масалан, хьозан кхоьш олу, кхоьш чечевица олу цунах. Иза цунна барамехь иштта кхин даккхий доцуш дара уьш. Иштта и олхазарша и тӀулгаш дӀа тӀедетталийра царна. И тӀулга тӀекхетаза кӀезиг адам дара дуьсуш. Амма и тӀулга тӀекхеттачул тӀаьхьа адам декъадала долора, меженаш вахьа оьгара цунна, хӀаллакьхуьлура иза. Массарна а ца кхийтира, делахь дукхахболчарна кхийтира и тӀулгаш. Цул тӀаьхьа бевдда юхабирзира уьш. Сихо йира цара и даийташ. Цара элира Нуфайл бин Хьабиба, шолгӀа йийсар винарг вара и, цуьнга, Йемене юхадаха некъ гайта шайна бохуш доьхура цара. Шайна АллахӀ Дала шайн таӀзар тӀедоссийначул тӀаьхьа. Нуфайло олура: «أين المفر والإله الطالب، والأشرم المغلوب ليس الغالب». Мичахь ву вада меттиг, нагахь хьо лоьхуш верг АллахӀ хилча, Дела хилча? Эшна волу ашрам, иза эшна ву, толам боккхуш вац иза. Иштта и байташ элира Нуфайло. Бакъдолуш вада меттиг яцара иза, вада лиъча иза стагана. КӀелхьарвала де дацара иза, АллахӀ Дала шен КаӀбат дохо вина волу стаг хӀаллаквира. Абрахьа иза чӀогӀа лазар кхийтира цунна. Йемене юха кхочучу хенахь, кума ма-аллара, пӀелг мӀараш вахьа эгаш, иштта дакъа, цхьацца дакъанца къаьсташ дона велира иза. СанӀа олуш долчу метте дӀа а ца кхечира иза, иза цхьа гӀийла олхазар долуш санна бай. Цунна накха дагах схьакъаьстина, иштта хьал дара цунна баха, уггар къиза валарца вала а велира иза. Цу хьокъехь баха АллахӀ سبحانه وتعالى: «ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل». ТӀаккха ца го хьуна, хӀай Мухьаммад, хьан Дала пийла дайшна динарг? «ألم يجعل كيدهم في تضليل». ТӀаккха церан мекарло йоха ца йира цо баха. АллахӀ Дала йоха ца йира ша церан мекарло. «وأرسل عليهم طيرا أبابيل». АллахӀ Дала олхазаршка дахийтира царна тӀе тобанашкахь. «ترميهم بحجارة من سجيل». ТӀаккха кхера тӀулгаш тӀекхуьйсуш царна. Иза олхазарш. فجعلهم كعصف مأكول. Ӏаьвшин охьакхоьссина якъаелла атта яьлла буц санна, иштта бира уьш АллахӀ Дала. АллахӀ Дала и Хьабашатера баьхкина болу и нах, и Абрахьа уьш юхатоьхна КаӀбат лардинчул тӀаьхьа, инзаре чӀогӀа и КаӀбат даздан буьйлабелира Ӏарбой. Эцу случайхь дуьйниг дӀа, уже шайн эцу шаран цӀе а тиллира цара Ӏамул Фил аьлла, Фил шо аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу шарахь дуьнен чу ваьлла ву иза. Эцу шарахь дуьнен чу ваьлла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и хӀума хилла бах Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валале, 50 де я 55 де хьалха. Иштта хилла ду иза. Иза АллахӀ Дала и КаӀбат кечдеш санна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, варе. И КаӀбат адаман тӀедерзош, цигахь и даӀват хир долун дела. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу вала герга долчу хенахь оццул доккха хӀума хилла ву дуьнен тӀехь хилларг. Ӏарбоша чӀогӀа даздина иза, и хӀума дуьйцуш, дуьйцуш, шайн байташкахь хьехош. ТӀаккха баккъала а доккха хӀума ду иза. АллахӀ Дала и КаӀбат ду иза лардинарг. ТӀаккха и КаӀбат АллахӀ Дала лардина, хӀунда аьлча эцу меттехь хила дезаш Элчан даӀват, Ӏалайхиссалату вассалам, ду. АллахӀ Делан хӀусам и КаӀбат ю. Иштта Ӏабдул-МутӀалибо йина йолу чӀагӀо а хьахор ю вай. 10 кӀант шена АллахӀ Дала велчи, царах цхьаъ вуьйр ма ву ша аьлла. АллахӀ Дала 10 кӀант вала а велла-кх цунна. 10 кӀант велла, 10 кӀант дуьнен чу ваьлла цунна. Уьш Хьарис, Зубайр, Абу ЛахӀаб, Мукъаввам, Дирар, Абу ТӀалиб, Абу ТӀалиб элча лелийнарг ву иза. ТӀаккха Джахьл, Ӏабдуллах, хӀара элчан да ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Хьамза, Ӏаббас, и 10 кӀант хилла. ТӀаккха Ӏаббас уггар жиманиг хилла. Иза уггар жима хилла Ӏабдул-МутӀалиби берашах. Цхьаболу Ибн Исхьакъа шен сиратехь Ӏабдул-МутӀалиби уггар жиманиг иза элчан да хилла аьлла Ӏабдулла. Делахь нийсох дерг иза Сухьайлис бах, Равдул Унуф аьлла жайни чохь иза девзаш дац, мелхо риваят диъна боху. أصغر بني أمه, уггар жиманиг иза Ӏаббас хилла. Хьамзат Ӏаббасал жима хилла ву. То есть Хьамзат иза Ӏабдулла элчан делла жима хилла ву. Ӏаббас Хьамзатал жима хилла ву. ТӀаккха Ӏаббас уггар жиманиг нислуш ву. Элчан да, Ӏалайхиссалам, жимачун тӀера вай хьадагардалчи, кхоалгӀа нислуш ву. Уггар жима Ӏаббас ву, цул тӀаьхьа Хьамза ву, цул тӀаьхьа элчан да хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Ӏабдулла элчан да Ӏабдул-МутӀалибан чӀогӀа дукха везаш хилла ву иза. ТӀаккха 10 кӀант ваьлчи, хӀинца кхаж тесина хӀоранна, хӀора иттаммо а шен яздина, хӀораммо шен цӀе. И кхаж ваьлларг вуьйр волуш хилла. И кхаж Ӏабдуллахьан баьлла. И Ӏабдуллахь вен дӀавуьгучу хенахь Ӏабдул-МутӀалиба, тӀаккха юхатоьхна-кх и вен ца воьйтуш. ТӀаккха цигахь болчу наха а, тӀаккха иштта цуьнан вежарша а. ТӀаккха цара элира Ӏабдул-МутӀалибо, ша хӀун дан деза, ша йина чӀагӀо ма ю. Цара элира, иштта цхьа хӀума хууш, Хьиджазехь хӀума хууш цхьа зуда ю, цунна тӀе гӀо аьлла. Цу тӀе вахара иза, тӀаккха цуьнца дагавала. Цо элира цуьнга, и зудчо, хууш ю бохуш йолу, цо элира цуьнга: «Аша адам дийца шайна юккъахь, цунна выкуп, и дийначул тӀаьхьа мел ло аша?» аьлла. 10 эмкал ло, элира. Цо элира: «Нагахь санна кхаж юха а вой кхаж таса, эмкаллай Ӏабдуллахьай. Нагахь санна кхаж Ӏабдуллахьан балахь, кхин 10 тӀетухур ю ахь». Иштта хӀораза кхаж Ӏабдуллахьан болуш, эмкалан ца болуш, иттаза вовшахкхийтира, 100 эмкал вовшахкхийтира цунна. 100 вовшахкхеттачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхаж эмкалан белира. Ткъа эмкал езаш яра Ӏабдулла, элчан ден метта, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ден метта езаш эмкалш нисъелира. Уже кхаж болуш, 10 кӀант юкъахь кхаж баьлларг везаш верг Ӏабдулла ву. Ткъа Ӏабдулла наха ца воьйтуш, ша вуьйр вац чӀагӀо ма йиний, цо 10 кӀант шена Аллахь бахьа, Аллахь велла цунна 10 кӀант далахь а, хӀинца и чӀагӀо кхочуш ца йичи, кхин хӀума дан де, цунна метта кхин хӀума дан дезаш вара иза. Иштта дага а ваьлла, хӀума хууш зуда ю аьлла, цуьнца дага а ваьлла, цо 10 эмкал йира. 10 эмкал йина цо, аьлча 10 эмкал я Ӏабдуллана юкъахь кхаж хилла. Кхаж Ӏабдуллана балахь кхин 10 эмкал тӀекхечаш хилла. ХӀоразза а мел болу. Иштта иттаза кхаж баьлча, 100 эмкал вовшахкхетта цунна езаш. Уже эмкалан баьллачул тӀаьхьа, тӀаккха эццахь 100 эмкал йина-кх цо. 100 эмкал йина цо уьш, Ӏабдулла вен ца вуьйш. Эццахь дуьйниг и стаг вийча луш йолу дия 100 хилар, и дуьххьара юкъадаьккхинарг Ӏабдул-МутӀалиб ву-кх. Дуьххьара цо дина-кх иза. Адам дийча, масала, адам дийча 100 эмкал яла езаш хилар. Шен кӀант ша ца верна, 100 эмкал йина цо. Эццахь дуьйна къурайшийн юкъахь лелаш хилла иза, адам дийча, масалана, цунна дия 100 эмкал хилар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо веача, цо мукъарло дина, саца а дина, дӀа ца даьккхина и хьукам. Иштта Аллах кӀелхьарваьккхина элчан да, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да Ӏабдулла. Цул тӀаьхьа и 100 эмкал е а йина. Уьш ша йитира уьш, цхьа а адам юхатухуш доцуш, цхьа а олхазар юхатухуш доцуш, цхьа а акха цунах юха ца тухуш, цаьрга йоуьйтуш йитира иза. Иштта хьал дара Ӏабдул-МутӀалиб, цуьнан дахарехь нисделла долу уггар коьрта долу ши хӀума а, тӀаккха иштта шен кӀентих лаьцна йина долу чӀагӀо а. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.